So, adalah beberapa orang Malaysia yang menegur aku. Kita orang Malaysia, kita sebut Jepun, kita tak sebut Jepang tau awak. Kita sebagai orang Cina, kita cakap sajalah bahasa Cina. Kenapa nak kena cakap bahasa Malaysia? Tak bangga ke dengan bahasa sendiri? Kerana dia berkenaan dengan bahasa Indonesia dan seorang rakyat Malaysia. I nak cakap bahasa Indonesia itu kan suka hati I. Ada warga keturunan Cina Malaysia mendadak menjadi sorotan setelah videonya yang berbahasa Indonesia memicu komentar pedas dari sebagian netizen Malaysia. Ia heran ketika banyak yang menyuruhnya pindah kewarganegaraan hanya karena menggunakan bahasa serumpun yang tidak mengancam identitas siapapun. Padahal penggunaan bahasa asing seperti Inggris sudah lama dianggap biasa. Namun ketika bahasa Indonesia muncul, sensitivitas sebagian orang tiba-tiba meningkat. Warga Cina Malaysia turut menjelaskan bahwa banyak dari mereka tumbuh tanpa paparan bahasa Melayu yang kuat. Polemik ini menunjukkan bahwa isu bahasa lebih dipengaruhi dinamika sosial kompleks bukan soal nasionalisme sempit. Aku ada satu post ni. Aku sebut Jepun pakai Jepang. So, in Malaysia kita panggil lah Jepun. Ada je yang gede-gede panggil Nihon. Tapi kat Indonesia, dia orang panggil Jepang lah. So, adalah beberapa orang Malaysia yang menegur aku. Kita orang Malaysia, kita sebut Jepun, kita tak sebut Jepang tau awak. So, aku sebut Jepang kan, kau faham kan? Jepang tu apa? Apa masalah dia? Saya bukan sedang berpidato di peringkat antarabangsa. Saya bukan sedang bertanding dalam bahasa Melayu. Ni konten dalam TikTok je, kau faham-faham je lah. Benda macam tu pun kau nak polisi, astaga. I learned a lot of bahasa Indonesia when I was playing Mobile Legends. There's a lot of toxicity between Malaysian and Indonesian player back then, but there are also some very nice Indonesian friends that I know from Mobile Legends. Bukan itu sahaja, saya juga pernah ke Palembang nak pergi Bali, tapi Bali mahal. So, I pergilah Palembang. And to be honest, a lot of the country that I've been before, Palembang, Indonesia, I speak for the area that I went to. I cannot speak for the entire Indonesia. But the area that I went to shows me that Indonesians are pretty much very friendly people, especially the elderly. And they are very willing to help yang kat street tu. And because bahasa Melayu dengan bahasa Indonesia is quite close, right? It's very easy for us to understand each other. In Indonesia, we panggil kamar kecil. You know, things like dikit-dikit. You know, bisa, tak bisa. Belajar je lah, apa salahnya? You learn extra thing. Celik sikit. Nampak sangat kau tu makhluk yang memang tak ada campur-campur dengan orang lain. Orang Malaysia pakai baju kurung dengan baju kebaya tau, bukan abaya. Ramai juga orang Malaysia kat Facebook, kat TikTok pakai nama Jepun. Kau pergilah polisi semua tu. 印尼华人跟大马华人都有哪些区别？我认为最大的区别还是在文化教育的断层上。来了印尼这么久，最直观的感受就是年轻一代的印尼华人几乎不会讲中文，就算会说，也都是零散的方言。在长达32年的去中国化政策里，新生代华人对祖籍文化的认知只能靠父辈的零星讲述，所以你会发现，平时印尼华人在介绍自己的时候，基本上都是以印尼人自居。反观大马华人，即便是在推行马来化政策的背景下，依旧坚持创办华文学校，构建起完整的中文教育体系。 English Hospital, Malaysia Hospital, Indonesia rumah sakit. Baru aku tahu rumah itu sakit. Aku kan, followers aku kan banyak orang Indonesia dekat TikTok. Jadi, aku cakaplah bahasa Indonesia kan. Sebab aku malas nak translate. Lepas tu, datanglah si orang Malaysia ni. Dia katalah, kenapa nak kena cakap bahasa Malaysia? Tak bangga ke dengan bahasa sendiri? Aku bukanlah tak bangga dengan bahasa sendiri. Masalahnya, followers aku tu 70% daripada Indonesia. 30% je dari Malaysia. Jadi, aku malas nak translate. Aku cakap je lah bahasa Indonesia lagi pun. Aku boleh cakap sikit-sikit kan. Dah kalau followers aku dari Indonesia, aku ngomonglah bahasa Indonesia. Kalau followers aku dari Jepun, aku cakaplah bahasa Jepun. Aku cakap, irashimasu, itadakimasu, Honda, Mitsubishi, hai! Kok, aduh, tak faham betul lah aku kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan. Sesuai tema hari ini, saya mau membahas kenapa aku gak diperbolehkan untuk ngomong bahasa Indonesia di channel saya. Kan namanya juga channel saya, channel Irfan. Itu I nak cakap bahasa Indonesia itu kan suka hati I. Lu
Mau kontrol apa ke? Kau makcik bawang ke? Nah, sekarang I kasih mic kat you. You cakap lah. You nak cakap kenapa I tak boleh cakap bahasa Indonesia. Itu kan suka hati I. Kau tinggal kat pantai ke? Itu daerah kau kepo luas sangat ke? Itu gak ada dosanya saya mau ngomong bahasa apa. Itu kan terserah saya. Terus kenapa? Itu kemampuan saya ngomong bahasa Indonesia dipermasalahkan. Saya kuliah di Indonesia. Saya mau ngomong dalam medok Indonesia kan itu wajar. Itu kan terserah masing-masing. Jadi saya nggak tahu kenapa itu malah diperbesarkan, dipermasalahkan kan. Anjir, siapa yang ngomong tentang saya? Kerana dia berkenaan dengan bahasa Indonesia dan seorang rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia lah begitu. Rakyat Malaysia yang dihujat kerana menggunakan bahasa Indonesia. Dan saya juga sebenarnya memiliki pengalaman yang sama. Bahkan saya diusir daripada Malaysia untuk pindah ke negara Indonesia. Jadi saya jadi bingung. Kenapa ya? Kalau saya menggunakan bahasa Indonesia harus pindah negara begitu. Jadi orang-orang lain yang menggunakan bahasa Inggris, bahasa-bahasa Asia yang lain, kenapa dipuja-puja begitu? Kenapa kalau menggunakan bahasa Indonesia bahkan disuruh pindah negara, guys? Jadi aneh sekali. Atau kosakata dalam kamus dewan mestilah bahasa tersebut tidak ada dalam bahasa Melayu. Maka boleh kita pinjam dari bahasa Inggeris, bahasa Tamil atau beberapa bahasa. Jadi perkataan ketimbang dah ada. Kemudian satu kepelikan juga berlaku. Ini ramai pelajar pada sini. Saya Pulau dapat Terengganu. 2, 3 Pulau Terengganu. Saya tak ada masa. Sorry. Nak tanya penjelasan satu saja. Apa masalahnya dengan menggunakan bahasa Tamil dan bahasa Cina kalau itu adalah bahasa ibunda kita? Tak. Untuk betul-betul. Tak. Maksudnya Adakah ialah... Perikatan Nasional? Okey, duduk saya jawab. Saya jawab. Duduk, saya jawab. Maksudnya ialah punca perpaduan ialah menggunakan satu bahasa. Tengok di Singapura, tengok di Indonesia. Jauh tu. Okey, saya pergi kepada satu kepelikan yang berlaku. Adakah Hulu Terengganu bermaksud menggunakan bahasa ibunda sendiri akan memecah belahkan masyarakat? Bukankah hakikatnya ramai anak-anak kita daripada kalangan orang Melayu masuk ke sekolah Tamil dan sekolah Cina? Maksud apa masa? Saya mohon penjelasan. Penjelasannya ialah untuk memadukan bangsa. Adanya Perikatan Nasional akan pecah belahkan kita. You masa bahas, you bahas lah. No, saya tanya penjelasan. Adakah Perikatan Nasional menentang bahasa Tamil dan bahasa Cina? Itu pendirian Perikatan Nasional. Dia bukan menteri. Saya minta menteri jawab. Okey. Bukan Jutun jawab. Bukan menteri. Tapi adakah itu pendirian Perikatan Nasional? Jawab. Kenapa menentang bahasa Tamil dan bahasa Cina? Kenapa? Bengong nak faham. Ini bengong nak faham. Ya betul. Satu kepelikan juga. Saya terima 2-3 kepingkat. Majlis peluncuran. Jadi satu perkataan yang pelik. Majlis peluncuran kad kuasa. Majlis peluncuran pecah tanah. Sedangkan peluncuran ini saya mungkin pelajar ada di sini. Mungkin satu kepelikan. Kita menggunakan perkataan pelancaran. Peluncuran ini. Saya tanya penjelasan. Bahasa tepuk atap. Jadi kalau kita menggunakan bahasa tepuk atap, boleh beri penjelasan. Menunjukkan bahawa kita mengagung-agungkan istilah tepuk atap, boleh beri penjelasan. Ya Muhammad. Ya Muhammad mengganggu. Pintu belakang, boleh bagi penjelasan. Tepuk atap atau pintu belakang. Jangan marah. Ya Muhammad. Jangan marah. Biarkan Yang Muhammad Pulau Terengganu selesaikan. Dengar molek. Jutung. Jangan buat tak faham. Dah lama jadi dewan. Silakan. Perdebatan ini menjadi pengingat bahwa bahasa seharusnya menyatukan, bukan memecah, dan kedewasaan berbahasa mencerminkan kedewasaan berbangsa.